Prajem vám tieto vianočné sviatky, hojnosť Božích milostí, voňavú kapusnicu a rybu bez kostí, k tomu veľa zdravia a málo starostí. V novom roku na začiatku máme k Bohu prosbu krátku, nech sa vám dni šťastia množia a nech vás chrání ruka Božia. Šťastné a veselé sviatky vám praje vaša Martinka. 오빤 강남스타일 강남스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자